Kakak, senang musung mani ke tabuk norok ni kami, kaya ram kami bono, hana hai tai khorok mia ni salo khang rebar jogi tiyo mani abo, bobo suk jorati kubu ya, tamung gui omo haing mas kelai ke sagradi. Kau klaim, panggom, bagi li bagi dong, orang tangeng, tangka, nai lem ni khang rebar nai ka, tum nai ka, hakok nuk kani go, khang rebar dong apa. Khang rebar jak mani bobo suk dine ma bobo suk jora dekha. Mongolbar. Mongolbar bolte. Bisan ka jak mongolbar. Acha 20 tarik ni salon no blana. Na. Oh. Afro to norok ni kami mate kaisa sung tabuk apati mung no regi phaimani asin takho khor bire muni tir prabo hanya afro omo hai pati mung pati ngabo afro no ma ke engmani. Ungmani. Khang rebar jak mani bai simila tam ko bini langmo sona klai khabo. Tamar konon ha bantu samane baba khang re to kaje khang re chuwa ko no. Bobo suk kotorong khana khang rai. Khang re bo himu lai to. Acha. Acha abo ha naji tabuk sung to kebang ma jotono sana thang ke khang rai to warja ge keri. Je aram na to khang rai warja ko ni meno. Ke abro to ma hengi thang ke bo to sana thang ke khang rai chikon sa warja ma bai. Bini bahingi thang ka ba yagrok sogui ja bo bahingi thang ka sagadi. Yagrok sogui. Bobo cho warja ka de warja nu ka de wa shokha ya chi arong ke sa mon don te ka bo. Ya si ban. Nung nukha bo bini je yak sok mana ko mani ro. Bobo suk kotor eba bobo suk kebang ka bini yak sogui thang mani. Ya bolte bu yasim sirau kisah berbeng kaple. Acha. Ngerom bo warjak mani ya gulo botamong itong. Mau tanane ya sirau brakna. Bo warjak mani ya gulo nogo phaile norok baipa nungle nu gedi ba bo warjak mani ya gulo nogo rok phai. Nung jano. Nge bo afro rok botamong itong saurok ni tamrong itong mani. Bera jontona se bo. Kita suksa semango. Soksa tendrong ni. Ke aboni ya gulo bo haino thongorok klai tongkha. Klai rok tongna. Bang to jane ba ja nusing no tunglai ni no alka tunglai ni ba amo no so besi ba. Acha ni nok ba besu sal bini. Sal ga kutus. Yang hatai alka akle klai bo parap senggo angkle ujong hatai go. Acha bini umur busu rong kana sagadi sai jaman. Umur kakle kri ba 35 ba 36 de kakna. Bini nukhungo. Bini sabo tong tabu sur bini busabo te. Bini bunga tongo. Bini besar khoro busuro kana. Bini sa khane klai birau britha la sakya tongo babu. Acha ka bini besar lo babai tong na sabai tong. Bobai se. Bobai mang. Bobai mang. Acha bini bumung la tam taw khangare warjong ni bumung. Brindra tripura. Brindra tripura. Hengka abni ya gulo kuno bini sak hamia rok mani rok tora tong. O khangare warja chini sekang. Kre. Khangare warja kha hingga jora kise tong khana bini langma chomani tena. Acha langma bini bolang mal bur sok ha. Bini langma chomani sarau baikle rok cha sarau baikle cha sokha. Sarau baikle chobote. Duitan somera go. Mia ni salo. Duitan somera go langma rosoi tangka. Acha. Kakani ni mung? Ane mong dudom ho. Sa mong klep tong zo pa.